berkisar dalam berkatakan tentang ilmu mistik, suluk atau tarekat sufi tasawuf semata. Tuan-tuan, sebelum saya lanjutkan, di sini tadi sahabat kita Lali ada membawakan satu. Di sini ditulis tarekat ajaran siapa. Kata Syekh Mandiri bukan tarekat terikat, sebab bila masuk tak boleh lari. Di dalamnya ada pembohongan paling besar. Apa katanya? Ahli sufi antaranya Abu Hurairah. Abu Hurairah ahli sufi, tidak pernah keluar kalimah sufi daripada Abu Hurairah, sebab dalam zamannya kalimah sufi belum digunakan. Zaman Abu Hurairah. Abu Dhar Al-Ghifari, dia sufi. Abu Darda katanya terkenal sebagai golongan kuat beribadat, zuhud dan wara'. Zuhud iya. Di dalam Al-Quran ada kalimah zuhud, tapi tak ada kalimah sufi. Yang mana Al-Quran mengatakan wa kanu minaz zahidin. Keseluruhan sahabat adalah orang-orang yang zuhud. Apa orang zuhud? Maksudnya gini secara ringkas. Zuhud cari dunia sebanyak-banyaknya, tapi tidak lokit. Dikorbankan fi sabilillah. Itu zuhud. Dia tak buang masa, tak lepak-lepak, tak nganggur-nganggur. Dia cari duit sebanyak-banyaknya. Tapi untuk apa saudara Ali? Fi sabilillah. Quran mengatakan jahidu bi amwalikum wa anfusikum, berjihadlah kamu dengan uang kamu dan diri kamu. Tetapi sufi, falsafah dia mengatakan ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin. Kata orang sufi, dunia ini penjara, neraka bagi orang beriman, tapi syurga bagi orang kafir. Jadi buat apa nak cari neraka? Jadi tinggalkan. Begitu orang sufi mengatakan dunia ini bangkai, yang suka bangkai itu binatang. Itu falsafah orang malas sebenarnya. Dan saya katakan orang sufi ini malas. Zikirnya patutnya afdalu zikri annahu la ilaha illallah. Betul tak? Tapi malah sangat diringkaskan. Akhirnya hu tu siapa? Hu tu siapa lah? WHO hu. Dia tak tahu siapa Tuhannya. Itu akhirnya. Dan orang sufi dari dulu sampai sekarang hadisnya banyak hadis mimpi. Kenapa banyak mimpi? Banyak tidur. Hadisnya banyak hadis mimpi. Supaya jangan dikacau, dia punya zikir, pergi masuk bilik, kunci pintu, pergi masuk dalam gua, pergi masuk dalam hutan. Itulah zikir orang sufi. Tidak ada zikir seperti itu. Dan kita tengok kadang-kadang orang sufi bila berzikir goyang-goyang kepala kuat, ataupun bila boleh zikir dengan la ilaha illallah, betul tak? Ataupun la ilaha illallah sampai ke depan sampai belakang. Ingat, bagi siapa yang ada di sini, jangan berzikir dengan goyang-goyang kepala. Kerana di dalam kitab yang ditulis oleh Imam Nawawi, diambil daripada Imam Syafi'i, kitabnya At-Tibyan fi Adabi Hamlil Quran. Nama kitabnya At-Tibyan fi Adabi Hamlil Quran. Di situ Imam Nawawi menukil daripada Imam Syafi'i, dia mengatakan orang yang menggoyang-goyangkan kepala bila berzikir, maka itu tamayul, hukumnya bid'ah, haram. Malam Jumaat itu hari kan orang gini, la ilaha illallah, itu namanya tamayul. Apa namanya Cik Ali? Tamayul. Namanya tamayul. Imam Syafi'i mengatakan perbuatan ini bid'ah, haram hukumnya kerana menyerupai Yahudi. Yahudi kalau solat, kalau beribadah kan gini. Betul tak? Kalau tahu search kat internet tentang Yahudi, nanti dia tunjuk macam mana sembahyangnya. Di bawahnya hadis oleh Imam Syafi'i, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum, jadilah kaum tersebut. Jadi kalau nak baca Quran, nak beribadah, jangan goyang-goyang kepala, jangan goyang-goyang badan. Baca elok-elok. Jadi goyang ke kanan, ke kiri, ke depan, ke belakang, namanya tamayul. Kan banyak orang buat sekarang, terutama malam Jumaat baca tahlil. Kembali kepada sufi. Sufi yang dikatakan Abu Hurairah itu orang sufi. Pernah Abu Hurairah berzikir hu atau ha? Tak pernah. Kalau berzikir Allah pun salah, tidak boleh, haram hukumnya. Karena kalau berzikir Allah itu lafzul jalalah, tidak ada makna kecuali ditambah subhanallah ataupun Allahu akbar. Kalau Allah tidak boleh, tidak ada zikir seperti itu, tidak ada contoh langsung. Anda katakan beberapa kali kepada anda di sini, ibadah syaratnya dua, satu ikhlas, satu ikut contoh. Ikhlas tak ada contoh, tak pakai. Macam orang yoga, orang India, dia tidur atas kaca, ikhlas tak? Ikhlas. Berbulan-bulan tinggalkan dia punya bini, dia punya harta semua, tidur atas kaca, tidur atas paku, tanam separuh badan, duduk dalam gua dengan nyamuk dan sebagainya. Ikhlas tak? Ikhlas. Kalau tidak ikhlas tak mampu dibuat. Tetapi satu je, tidak ittiba, tidak ada contoh daripada Nabi, maka perbuatan itu tidak diterima. Begitu juga orang Islam, kalau dia beribadah tidak dicontoh, maka tidak diterima. Sufi tidak ada contohnya. Coba ambil sejarah Abu Hurairah. Abu Hurairah menghabiskan masanya dengan Rasulullah SAW belajar. Orang sufi belajar, orang sufi tak belajar, kerana orang sufi ada dua ilmu.
Yang paling hebat bagi orang sufi ilmunya ilmu laduni. Tak ilmu laduni? Ada tak ilmu laduni? Ilmu laduni ini dalam Quran memang ada, tetapi kalau kita baca wa'allamnahu min ladunna ilma, wa'allamnahu wa hu, yani huwa di situ mufrad satu orang. Baca terjemahannya dan baca syarahnya ataupun baca tafsirnya, Allah mengatakan aku ajarkan dia Nabi Khidir dari sisi kami ilmu. Rasulullah SAW pun tak dapat ilmu laduni. Rasulullah SAW diturunkannya wahyu, Quran dan hadis. Ya? Diturunkannya wahyu jadilah Quran. Jadi bukukan jadi Quran. Semua nabi-nabi diturunkan wahyu. Tetapi orang-orang yang katakan sufi nanti bila sampai satu peringkat dia tak payah belajar. Dia akan sampai ke satu peringkat hakikat. Dia mengatakan ilmu Quran ni ilmu kulit. Kalau Abdul Halim makan pisang, makan kulit, makan isi. Jadi yang kita belajar ni Al-Quran, hadis ni ilmu kulit. Malah dihina. Saya akan buktikan orang-orang sufi mengatakan seperti itu sampai sekarang. Dia mengatakan ilmu antum ni ilmu daripada orang mati. Sebab Nabi sudah wafat, para sahabat sudah wafat, perawi hadis sudah wafat, dan ilmu dia daripada yang hidup tak akan mati. Yang ini direct daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu pembohongan. Yang dapat ilmu laduni cerita dalam Al-Quran di sini adalah Nabi Khidir alaihissalam. Yang lain tidak diceritakan seperti Nabi Khidir. Pernah dengar cerita Nabi Khidir? Kita dah ceritakan, boleh ceritakan kita ulang? Iya. Bukankah Nabi Khidir didatangi oleh Nabi Musa alaihissalam? Pada mulanya Nabi Musa mengatakan orang yang paling pandai di dunia ini adalah aku, kepada kaumnya. Ditegur oleh Allah. Kata Allah ada orang yang pandai. Siapa dia? Disebut Nabi Khidir. Maka Nabi Musa beria sangat nak cari Nabi Khidir. Akhirnya diberi arah. Bertemulah dia dengan Nabi Khidir. Bila nak belajar dengan Nabi Khidir beri 3 syarat. Ataupun jangan tanya sampai 3 kali. Kau tanya sampai 3 kali bermakna syarat kau sudah batal. Maka setelah dinasihatkan Nabi Musa oleh Nabi Khidir supaya pulang dia nak ikut juga nak belajar, jom. Belajarnya dengan cara ikut Nabi Khidir. Pertama Nabi Khidir melihat, bila berjalan dengan Nabi Musa, melihat seorang budak kecil. Apa dia buat dengan budak kecil ni? Dibunuh. Terperanjat Nabi Musa. Kau budak yang kecil ini dibunuh. Ditanya kenapa kau bunuh? Syarat kita jangan tanya tadi, kecuali diberi izin. Oleh kerana ditanya, satu syarat sudah hilang. Tinggal 2 je. Dia berjalan seterusnya. Dia jumpa perahu di tepi jalan. Apa Nabi Khidir buat? Dia paku yang dibocorkannya. Perahu elok-elok, kalau hantar paku macam mana? Itu jadi katakan hantar orang gila. Tapi selamat hantar. Jadi Nabi Musa paku dibocorkannya. Nabi Khidir paku dibocorkannya. Nabi Musa pun bertanya. Dah 2 dah. Tinggal 1. Kemudian berjalan seterusnya, dijumpa tembok yang akan roboh. Di kampung tu tidak ada orang yang dikenal. Tiba-tiba kata Nabi Khidir kepada Nabi Musa, jom kita dirikan tembok ni. Apa kata Nabi Musa? Kenapa nak dirikan? Kau dapat gali. Orang pun tak kenal kita. 3 sudah dilanggar. Kemudian kata Nabi Musa kepada Nabi Khidir, hadza firaqi baini wa bainak. Inilah saat perpisahan antara aku dengan kau. Sebab 3 kali dia tanya. Diceritakan tentang anak yang dibunuh. Anak ini kalau dibiarkan sampai dewasa, mak bapaknya, dia penyebab mak bapaknya masuk neraka. Maka menyelamatkan mak bapaknya dibunuh. Yang kedua, bila lihat perahu di tepi jalan, di tepi sungai itu dulu ataupun di tepi laut, yang ini semua adalah digunakan untuk mencari rezeki, dibocorkan kerana penjual bot ni rush. Apa dia rush? Jual dengan cara penipuan. Jadi orang-orang yang beli tak mampu nak bayar, dia nak rampas. Jadi dibocorkan, dia tengok perahu tu bocor, dia nak ambil. Jadi biar tidak diambil, bocor boleh ditampal. Yang ketiga, di bawah tembok tu adalah ada harta-harta anak yatim yang mak bapaknya adalah orang-orang yang soleh. Kalau jatuh tembok tu, bila didirikan semula, tentulah teruk bim. Tengok di bawah harta, tentulah mereka akan curi. Jadi di sini ilmu yang diperolehi Nabi Khidir namanya ilmu laduni. Laduni dari sisi kami. Allah mengatakan aku ajar dia Nabi Khidir dari sisi kami ilmu. Jadi ilmu tu ilmu apa? Jadi tidak ada ayat yang lain mengatakan wa 'allamnahum. Jadi di sini cerita tentang Nabi Khidir yang diambil cerita tentang Nabi Khidir untuk dia kenapa? Jadi ilmu laduni tidak wujud untuk orang awam, untuk kita tidak ada, yang ada dalam cerita Quran untuk Nabi Khidir sahaja. Jadi kalau orang mengatakan saya dapat ilmu laduni, pembohong besar. Ingat di dalam buku Ibn Taimiyah Al-Farqu baina Awliya'ur Rahman wa Awliya'us Syaitan. Perbandingan di antara wali syaitan dan wali ar-Rahman, atau wali ar-Rahman, wali syaitan, wahyu ada 2. Satu wahyu minar Rahman, satu wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wahyu ini sudah cukup, dah tak turun lagi. Dengan kewafatan Nabi Muhammad SAW. Dan ayat tadi saya bacakan, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hari ini aku sudah sempurnakan agama kamu. Tak turun lagi ayat. Tetapi wahyu yang berterusan sampai hari kiamat ada. Wahyu minasyaitan. Wahyu minasyaitan itu kekal sampai hari kiamat ada. Wahyu minar Rahman dah tak ada.
Sebab Allah mengatakan waja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin yuhi ba'duhum ba'd zukhrufal qaul ghurura. Aku jadikan setiap nabi dan rasul dan umat-umat setelah nabi dan rasul syaitan daripada jenis jin dan manusia yang kerjanya mewahyukan atas satu dengan lain, zukhrufal qaul, kata-kata indah, ghurura, untuk menipu. Jadi penipu di antara banyak-banyak penipu